Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasawuf kurba ilahi fangnabagi lambi haiba ahyangna thorang tawjaba lari adugi makha chatharakpa oina hojik chathajari basi mujahada gi arkan mari ni haijakre ahan barkan di hanthana chaba ani subana hanthana ngangba ahum subana hanthana tumba amasong mari subana hanthana mitinaba hanthana chaba gi matungda hojik thamjari basi hanthana ngangba taglil i kalam Allah ki nabi na haibi rami tumin leiba mahak na nijat fangi miskat sharif miyo bigi marak to wangang bagi maung se thak ohum dani amana kana boy ba wangang ba ani subadana amang boy ba wangang ba ohum subadana kana ba gi pandam sunnatta ba aduga amang bagi pandam sunnatta ba wangang ba kana boy ba wangang ba haibidi beneficial wangang bagi makhala si dini amsung dunia hi ani mak to oi bi ai wa pangangang da ba masang oi bata mangang ba musung ikai khang ba ba se mitik wang bagi khudam pandam ni amang boy bo ngang ba harmful wang ngang bagi mau asi su dini am sung dunia hi ani mak to oi bi ai amang boy bo ngang budi dini da anga wa din gi maidan da leira basu din gi dawat da leira basu जिम्मेदारी oi rabasu mahak na masagi mingsat ki tamak mahak na samaj da mahak mafam phangna bagi tamak masagi kana ba khakki wa ngang ba dawat taw ba masagi islagi nataba masa aphabagi lambi da lakna na ba masagi awat pe mention na ba masa na lagi ras da lak mapung phana lakna na bagi mehna nataba tu mamakhan gi wa ngang ba singa se masi dini oi raga samang ba oi ba wa ngang bani makoi singa si dai nate dai ming da leiba yamna sathi ba adugumba makhal gi mi kanglop ni makoi bu murkha haibadi apang bani haina bujurgan din singna hai maramdi makoina masagi asoi bu lotsilli adu masagi aphabatama utna bo hone adu masagi asoi bu singa do makoina sumthok chaba amsung sumthok ki haina khan basu tauti matam len bi wari utai sabi haina bi lekhiraba singna batam punamakta mapan gi dunia da koitau tawba kabo kangumna platform leite ibadat khana da puning changbangam de kana guma tana khana ka da mahajeta amasung din gi mahol la kuina mohina pan thabangam de thuna ma hekta chen thoki wa hanthana ngangba taglil i kalam na iman gi amang bo oige da basing ase thingduna thami kana guma shalik na suluk ta kan na honar basu hanthana wa ngangba haiba mujahada gi palalasi tawdragadi Allah ga laina ba mari निस्पत्ति इलाई खक पुरपंगम लो कलिबि जिकरी खाफी लोइनब सिंगना निसा सोरगी कांगलम द जिकर थंब सिंगना हंथना वांगांग बाहायबसे पालन तोब सोइदरमक तंगाइ फदब लई पंगांग ngang bana panda puni haidoli amsung जिकर दापन बोहेली कलिबि जिकर तोबा amsung पासन फास्ट खक मसिना अपन बोहेली खक माइ पाखंदे इसागी नुंगी इंसिन वनबसनी ख्वाइसात फतबगी साफु पुनमपु लाक्सिन हन्नना ba hanthana wangang ba hebasa chawbo pambai ni Sheikh Fariduddin atarna hai ai gi puning da tumina leibadagi hena chingle ba karigumba amata changlakte tumina leibana phongdok pangam loroi da bakana ba kaya phanghalli tumina leibana isamak po kongreng nungi mani mukta gilangai onthoi tumina leibana thamoi ga Allah ga leina mari loina ba jama chathaduna lehelli loina bagi maung ase taning dana tawba jikar aduni Allah ki zikar da Allah ga loina ne hingba aseng be hingba pure being gi aseng ba artha se wangang dana leiba da oi thoi masida ningsha so lum thari sangla yam sung mafung phara ningsha sor mafung phana hon ba se hakchang gi singli nauri da mafang khudi mak ta khudak ta thungalle ningsha sor gi changchat kairakli matik i gi sin da so ahong ba lakalli ningsha sor gi changchat ase pungning gi fiwang gi makha poli sumna tangi wari watai sabada phawba फिल्म अदुंग मतुंग ina ningsha sor gi safu pi amsung i khongjen da ahong ba lakhalli wakal nuai taba wakal gelena leiba singda khanghu dan wan thaba sing ma thoiba se ningsha sor gi khongchat kai ba dagini ningsha sor amasung thamoi gi i gi sen aman amagi makha pu nei kana bu sunataba amang bu su nataba wangang ba kana bu sunataba amang bu su oi taba wangang ba mong ase wangang ba gi makhal asi bu pandam leitana pangang ba haina khangnei masi matam le na ba mi singna thamba phai taba hai na bi ni
ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯃꯆꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯃꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯇꯤꯛ ꯋꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯤꯛ ꯋꯥꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯨꯖꯥꯍꯗꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯔꯀꯥꯟ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯈꯪꯖꯤꯟꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯟꯗ ꯂꯩꯅ ꯖꯤꯃꯦꯗꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯂꯥꯋꯥꯂꯥꯅꯤ ꯁꯥꯜꯋꯥꯂꯥꯅꯤ ꯕꯩꯔꯨꯟ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯖꯤꯅꯤ ꯃꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯁꯦꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯖꯥꯠꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯦꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯆꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯗꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯁꯅꯨ ꯋꯥ ꯑꯈꯤꯔꯨ ꯗꯥꯋꯥꯅ ꯑꯜꯍꯝꯗꯨꯂꯤꯜꯂꯥꯍꯤ ꯔബ്ꯕꯤꯜ ꯑꯥꯂꯃꯤꯟ